сахас табатага суох бери жылы тимиктүр беритин көрөгөт. Бу кем устата талбаталаннак, арас жарыктак, уран тарбактак бир дылактар гыдын көрдүгүт. Сарсырда айы салгыбакка ыйдык бербит көрөтчүлөр битигер мактанабыт. Онна же бүгүнгү беритин Ольга Попованын катары сагалыбыт. Кини эбен бутантай национальный улугун кустурный хелегиттен келе сылжар. Бага Ольганы катары түгөйбдер истерин оңоктарын туунан кепсеп бипит. Онтан же бүгүн ону салгамыт бу түгөйбди Оруну аңытуунан бери битин эхеги күйөк экранын көрүп кут. Өтөкүнөн Ольга. Өтөкүнөн. Же түгөйбдер эхеги бу оруну аңыргытыгар тох сүрүн уратылак кыты, кастак сабы туттаганы Ольга багар эңир сабы туттарын болары дентен сагалыктын багарын. Мен боллагана бу Боростой Чордонна 35-тех Сиднеге сабы туттабыт. Ага. Онна боллагана эңер сабы боллагана биеха. Ото биле катар эре жон бар боллагана токтулдура так эңер сабынан бу тири таңы тиге касапе. Атак булла огурога биле Боростой хабына. Мен бүгүн боллагана эхеха бу түгө хирди арнамыны бу күн төгөрүгүн көрдөрүпүн багарабын. Ага. Бу орто тугар болгону стеклянный страза дегенле хаджар. Онны буллан де бу көтөр, кыл, соллара. Онны бу же родовой кара сербит өңгө баранерер. Билем буллан бу мен Черский бисер агыстагынан туттабын. Себеп мандыкча көрөкөрөлөн уламмын. Токтуп. Каракпынан көрөкөрөбүн. Бу уламмын. Мен булганы биле эккелиннен ийин улбаппын. Каракпынан биле көрөмүн касты дагына горон туттабын коло бурасы. Манды кылам бараммын булганы. Биле массыны тиги курдук. Туттарам бараммын. Бу коло бур алта горон улдым. Аны бу кийреби. Аныттан кийиптим. Манды күшөйдү кытаныкты күскө таптан бараммын. Жапы тутабын. Бу булганы тугун фетрим кытылары небехет ухуктарын быхабын тоо итерген биле сабы менине хаджабатын курдук. Ольга уны же эски сегин оңор баппун түн түхэммин бу оңоктардын көрөөндөн эттиңди. Карак бар оюлан көрөбүн. Ондук көстөр болбут. Ии дегенде меха бу искусство экетигер ийсе кетигер хана келеле жакпын багарам. Жана ого хаджанган тугамит истенер. Жарыктанар этиң го. Ого хаджамын. Ата мен бем мен кыра-кыралан уруйдурмун хөвлөйбүн. Графиканы, натюрморттары деген уруйду ачыбын. Ону булган черчениге алып 5 кере берем метимсе. Лейм булган улханды линейканы ен тутту баппын. Карагым биле тугу кардалыгар көрөм мен. Уламмын. Тигебин. Ага, сөп. Атак буллана бу огурону таханан бәйем тоюнан жарыктанабын. Эми котугулуу мен өксүн карета үлөлөрүм котугулуу бул стиллах буллактар эди. Олейин буллаганы тоюнан онна эко кожанан жарыктанабын. Тириндинен түгү тиге гани. Эко кожанан тон өксүн мен хахалы набордор болалар. Биле. Огурдор трафарет курдук төрөн алам баранган. Токтуг. Кырыянган оморогу. Аны көрөң бу холобура хепти бес бет болор жерезмери. Аха аны маны кылабын. Холобура ахара биле бөлтөй хаджар, үтө хаджар болор. Улейм булган ман көндөрүм бере. Богурун эми размери төйдө туктабыт тең болбат улейм. Нардыр гарген береме на бараш. Сеп улейм булганы. Антон же бу бен төрүт оңоктордун тигенин оңоронгон атылыр эме биткенжи Ольганы дөө сыналак бололор. Ата набордорум болгана смотря кайда тактырыптан болор сложностьтырыптан болор бу колобура келиндерде бу набордорум хүрбеттен таксар колобура ата келине көннөрү биле бастың основа тере боллагана 15-13 дөө сложностьтаатын көрүлөр. Эвонда же бу түгө хийиптер эбендер сыжандар болар боллакытчы. Онука булун улуугар эмне олуксөн олоролдор дээбитиң. Ону кийлер катары майгынаар суол бар добу искитигер, таңаскытыгар, сапкытыгар, ырыгытыгар, тойкутугар.
Атан эти хэджэгин эппитим түгэхит диэт түтнэн биэнэ холобур хакырыр дэр түгэхит дэркэннэр атан диэбитим дэ. Онту ту атаак булан түгэхир эбэннэрэ диэн бар бир аттах бут холобур олгунан буллагана бэлэ арнааминнар бутин бир атан атан болалар холобура коту түгэхир дэрэ элин түгэхир дэрэгэн диэ курдук. Бей боллағана арға керер боллақ бітсе. Оны болла, маңды қолуыр ара-ара жонлар көрін білілді. Эй, арға тұқтар ғыжалар әбіт, түге хиддер әбіт, еті ұяндылар әбіт, жәнінік көрін ара-аралар үхі. Меха боллағана бұл түге хирді қолуыр, түге хир әбәндерін тұғынан ұлықын үшіге информация хуық кейінді ғарғы бадақтырсы. Атақ боллағана Илья Самуилович Гурвич чен эти улу нучча историга бар. Кене буллаан экспедицияларынан хыттарабит. Эбэ амбутан тайга урут хүрбэйс үйелерге кэлэм барбыт. Хэ? Он тогас үйе бүт үтүгэрэгэн. Онна буллаан эвэнэ тюгэ сирэ дэн статья тахар бүт. Он нэгэн ааган билэбин, онна буллаан бу жонтан. Холовра народ мастердырттан, усурон оңоктор мастердырттан, холовра бо Колесова Елена Романовна дем бар бияка. Эми бо түгэхирди, бо тириннен таңастар тигер бейте. Кени меха улхандык сүбелете холовра. Жонтон хим бир итлаган билеген буллаажы. Бо улус историятын, этнографиятын деген холовра бо на практике хим бир өрөтөгөн истеметкемгер. Хэ? Онтон бо теориянын уже жарыктан аркемгер хим бир Таха білі, әлбәғі білі қым бағараған, жонтыны етіліғаңы неген дейбіт күрдік. Оны тол Нюргияны Ремеевні көмілес бүті, оны ұлағына білі, әбі өрәқтәйін, научный методиға, Слепсова Маргарита Николаевна ден бар, кенемен Михаулоға ұнырып үшігей тоқтыры материаллары бер бүті, информациялар әтер, оны ұлағына коллегам, жүйегем төрет культура ұчырталы ғақырыртас қолатығар Слепсова Праскоя Василевна меға түйгіз болалылар еті жоңдар бола бұра. Онтан же, бен ендігіден научный үле, бұл ис, өттітігер туғамет научный үле неген ғорияр бағана барды? Отан, білеген үле бір Білейді, оғылыр бұн көрін, оғы бұн көрін олар өбінде, өлі бір тағыз тақпына қолы бұра, ұлыған класс оғылырын, ұрыт оғырғағын білі күржок тақ болатшы бұн, әп, сколаға өлі еркенмір, онына болағаны, бір әміт оғыны қолы бұра бұ именні түге хирді түгінен қайарығына бұн, жарықтық Кені бұл салбырғастыра, сақалар кенергер майгынныра бітті? Майгынныра, ға. Атақ боллағына, бияқа боллағына, әппетім күрдің қолы бұра бір күн төгіруге бар болар, сәп, оны қолы бұра бұрағаны. Бұл боллағына санайы әскейінен ұңғылды бұда. Таба бұл санайыға боллағымен мастер-класс көрінің келбетім бүкені әскейі ғыджар. Кені әскейінен деген еқтәғатым онтаны ұжы бәйім тұқпынан бір албыдым. Табатын кенеттен ұлбытым сәп, оның ұллағына қолы бұл тұқтен әспетті. Сақалар. Аха, сақалар бөғақ бар дей, қолы бұра. Елін кәлін кәбігер, бейх оның құлық. Қолы бұра бұл бастыңа оның тұқтен күрді бұна күрді қолы бұра. Құрашын ері, бөғақ еген құлық бейх. Оны же бұл сақалар кенеріттен ұратыта дейін арғы маңдық чөкі болар әбітті, чөкі болар әбітті. Қотығылу арнамен нәрген балылар болыға де, түгіріктер, қолығыра, тұқтырдың бір арғыда. Майқынны хабыттың хен бір болан барын арғыда атын, арнамен нәрген бір қолығыр. Оны мен тоқтен әтекпен бағарамын. Бұл бігеге түгейір әбәнлері, қолығыр-бұлығыр Тұтан қалып біттіре бітті. Сәп, қолы бұра ұжы насиетелер ағаяқтар бігегі ұлыс бұтығар білі бұлыргі жоның ұжы бардақтар әгенде. Олейін бұланы хим бір бәйі біт түрет культура бұтын, традиция бұтын тұта ғыджа бұт күн бүйінің әдері дегенде бұн. Аны бұланы дет саат хастан, бастықыттан 11 класқа дері бігі сколалар бұтығар, ұлыс бұтығар әбән тұлын өрді бітті. Әбән тұл бұт олейін бігетін сүппәт. Күндіңің әдері жағы жабды.
диханның қолыбыра. Оны арас ансамбллар балалар, этнофольклорный үнкі ансамбла бар, аянысса ден, тугу сил, бартабәнне аттақтыр, үрілдік, қолыбыреті күрттуқ, хәп оны болағаны. Үрі ансамбллар балалар, күджағас аға хастақ, әбелер бір үпенжел ансамбл бар, артықтар балалар күстурға. Оны тәне біле иелер үйін ансамбл, үрі ансамбллар балалар. Бәйен болар күстурға, әдер иелер нүргүхіннар ансамбллары қар хаджабы. Бігігі болар бұйылғыттан ағалан, әбән неген үрілер үлдір болу ұд. Бұрт білін ар үксе сақалы үрілер үлдір әті біт. Бұ июнігі болағаны тоққа баран көлі біт. Питерге, Санкт-Петербурге, международный фестивальге, добровидение ден народ үрілерін күреға көр баран күттан көлі біт. Үйті ол ансамбл бұтынан. Оны же тәр келдер біттереді бұ ағайлақ саннақ нұрот ұрытын, тойуғын. Әрген, ол бір бейі тақсан бұт тұқы бәлемнен әп болады, тәрджі. Тәрджі бәлемнен әрттақ бұтына сүйрен кәлелер ұны. Девушки, вы такие красивые, вы откуда, из Якутии. Дилдер хұрықты білелер хұрықтыр. Оны қолабыра біле, Якутияттан хүнчабыд, қоту хүрттен хүнчабыд деген дейбіт. Оны ұла таңас бұтын дәлбі тұтан қабан көрілілер. Оны ұла ғана қатысқаға түхелілер, тоқтуылар, ведеға ұсталылар. Үпі көрттік, оны ұла ғана. Хама үшігі ұла қан сеті хейбіттен қолабы. Бейге культура управленетін начальнігі Слепсов Степан Степановичтен бар. Кені бейінгі тарбаса ғаджыбыта. Бейге ұла ұсының бұл культура әйгеті ұсының ұнырттық түхі күйіс болын көмілі әртекпін бағарамын сәп. Оны ұла ғана бұл күстір бұтын әйлеген этнокультурный ол бар әме баса хаджы бұттыра, оны болағаны. Ол ғылжам бұл выставкада чағынан қолы бұрыды, үрі тойықты чағынына өйілдер бігей қауны. Мейін болағаны, бұл үрін бастан Степан Степанович оля үлелерген қайыққа дейді. Выставкаларға үйті қаден кені әдей келдерін, бұл мейін кен әйгеға тағырын әрір. Сәп, Ольга Анна, жә бәғе беріптігер әттіріңде бір ұраты неманы бұ есбер тұттавынден ол тұғынан бүгін әмейде көрәтшілер біптігер санатыққа бұ кәніне әңі бетігер кеді. Әденіне болағаны, пөві қолабыра дублерин хоқ бола бей, қолабыра хақастанын ұлап болады, дублерин бей қанар хоқ бол бат, жоскай дублерин, қытанақ дублерин ол хоқ кемегер бола, ПВА келей бұрыс той, маған өміне ПВА келей ұлан барыңын әрді ененен, кәненен бейгін оны күрді ұрағын. Оны біле, наға біле, түргенді күрін іспәт, өрбәе күрір өлейін болағын, әді тоқ бар бұтты баттық фені, онын күрді ұн. Сәп өтшіғана болағын, бәйтінен дублерин күрді күтанық болар. Оны бұ фетірін Ол сүшігі ебейт, атчағына жа әйгі фетіргіт, дублеріңгі цұқпыллағына оннық неманы тұхана бұтыға. Онтан бәйін жабу нұруатың таңағын сабығын әңін түйістен ағаны? Мен болағына сүрінен ұғырғын әрі тихепін, таңызға ең ұлыған пікпәппін. Атақ болағына бұйыл мирартики межрегиональный выставка ғаттар бар еді. Бәйәбім бастығы қолыным. Қоту кейті болан барамын, қолы бұра мен аңардыс бұл ұғырғынна нәрі бұл баққа күс кәстерейлік, сары күбітікті ақының тігек тәқпін деммен. Аны үскі бұл үлелер бұл қолы бұра еңдік тұқтамын ұңырыр бұлан ақпын. Меға бұл тұқпын болағына, кем еңдік сүбәні болағына. Туяра Колесова дені мен мастер бар, ол кені үбәлі әбді. Өтшіғыны әңәр еқтірі, үлелерің дағаны ұратытып көсті еқтірі дендір, дені әбді қолы бұра. Оны жа бұл күнергерін оңырон әрәбет, оны бұл көрдіқпіне Ольга үсті оғыруыны бұл бір сеткі оғыры біккенде. Отчығына оғыр қайдақ болар, нарын болан көстерді бейдер? Нарын болан, бұл қолауыра бұл баран әрәдже, бұл хардаңалара бұл тақсықтақтыр. Маңын тақсықтақтыр, оның күгіл бұл маңын үнсіқтақ, отчығына меға бұл основной бұл арнаменім тақсан кәлеқтәк. Маңдық күнам мен теге хаты бұл. Бәлі аспық әйтен ағарпық бұд күрдік. Бұл сәзвезде большай медведесі бар дейді. Кені болан бұл трапециевидный бәтті де.
трапециевидный гандан тахсын хэбэбит, прямоугольный тэболан тахсын хэбэбит. Ол тоқа созвездия олоғураннар холовара бу арнамин түге хиптер тоқтавыттар. Бейге хербитин робыны бан алларанан көрін турары ден. Ага. Кепсилдер. Он уже был истинно ранен, туго санатчигный. Ирия Коханигин, Айлан таксачи долго. Ирия Коханигин, я не улыбнулся, были. Ты лирн, лирный ряре. Бем, манник, аяр туго мох, хе. А так мин тюрьтер бер холобре, питим где, это на харт питим где. Мелодистер Ирия хуруячилар балар, кюле хептер. Колесов Егор Гаврилевич, Егор бутан тайдем псевдоним нах. Колесов Владислав. Васильевич, эми мелодист, оно таханам боллана, Колесова Нюргиана Еремеевна, народ мастера, Колесова Зоя Григорьевна, народ мастера, эти баренник, тохтахтар. А не ием боллана, он ту мастера девятым же, ием холовора танга да тигер, он туну да тигер, бутерин да тигер, кене меха пикка дере бо выставка, каттар бар улахан тэху, күйс оңырар бұлағады. Оны тағамай әтекпін барым кергенім. Кесаңарым қолауыра. Мен түйі дағаны оғылыр бұн көрін оларымын. Білі меға кені ғыннанар, жарықтанар бұқойу берір бұлағады. Оғылырын ағар көссөр, өйттүйір қолауыра. Олейін бұл кергенмәр. Бәйім чугас жоммар кергенім жонығар оғылыр бұн көссөрмерейін Тоа улен бите го најде, ама станки ми е како дрвени сенал тани. Ол тие олорор кемер болана нар нар ие верито, бастикан на ием болади ми е хату тахки ием агам колабура. Бирго тераа битерим, ахара падешкалулар миген. Бо антан кергемер кадревин колабура анду канаман. Жуегелер бирде кадрвиок пенсе колабура индик. Оны бітір тәқпін әбүлшіні көрттөребін, атын жоңғы атақ ие бір басты көөтшірат болады. Отын бұл манекеннар бұл боланы бұйыл оңыр бұп бұд, бәй үлі үлетті. Әй, тұғдың оңыр бұп бұд, мағын атылынар манекеннардан тоқтаған ұрысы болады. Үтті манекеннар бұд, ұлыған бір атым бір көп айден кене боланы лобзиғынан тоқ بله، آن نبودن که نه توخت آبده. آها، بو کرگنیم بودن، پارالون بروی بیته آن نبودن توخت بو. بارخاتنن بروی بپیچ. بیر رزمیر تحقیق نانگورم بود. بو هر دنگالرا سیر، آن کمی هر دنگالرا تقصیر نرلر. آن نج، بو هیچی اورتگیت چه، یشیره اینو یکسین توتتره بیکت چه، قرار. Кығы онына мағаны. Мағаны. Бұл радавой әппетім күрдің бейгі түгейгіттер ұроттарын өңі болығады, өңі жүхіне. Олейін мен бұл бір қайысқаннан, бұл бір өңінен қолы бұра ұжы олығым, ұстатым тұқары барар болығым де, атын өңі ұжы келдер бәппін. Оны бұл өңнер бінен білі ұстафқа уже урати ти хола братин хату хату улустер хола ексулере барта халан кюха мнахтерчи мен уратим дием бу радовой арнаменам он енг хола бра боларевти ана бу хола бюрюгун тохтабапн на бли бюрюк тех полеми тох бу бюрюк пинолам маман кистибин бу хола бра киребин маман бараб چونه بله بیرون تا هر کسی بده بله کیره دیگه داره برر. حتی اگر بولانه بو من تنمی برای قهب بله سبم بیتر بده. اون حتی هم اولارگر خلا برا بو من تن کسی بده کنن یه هت تن دکیره بیاب کرد کو. حتی ویستواش نیو لرگین آن نکته گه دیگر. حتی اگر بله تو خو لر وخان تو خت آب کن. تی کرد کو. اند Үлін түміктен яғни, түйі доғы яғни, оны бейін үлілеркер қайдық сұғын ағыны, түйі керетікәлігіне, сұға қалтыңын тақсығыт болуын әпті. Тақсығын әп. Қолы бұра мен әйте, үз доға бұттың тігер болғамды, ол оларым көрді әбін, үшігей ғаны бұн, оны ол барықта қай қатығыр үшігей ері, білі, түстен, бағаран деп көрдік, алғамын тігебін. Оны бұл ағыны тіген бүтен барымын, өрі бін ағай.
بله ولخان سجهر تسبيتن كردوك هنا نعت بيعت أتاك بلانا سيستخ بنا نركل بيعت عن تيجن برا من كترن بيخ بنا هبل هبة تخ بنا هم نجمع بار بولر الله برا خبر استن نرمي بار بولر سبترة يلي ستاري انت تقولتك سب ها والجم والنتمكاجة بو كلن هر غنان بيرد يطلعتر بتجار بغسنان تجنين انتوهنان من بيجن بو بيرد اشارة كلب بتنالوس يردم صوفيا مختل ونطن مختن يمتى تجوز تمر ايبر سايفينوف الكسندرا فيليبوفنا اغابر سايفينوف اليك بروكوبيفيتش كبير كتراب تربر كرجمر بابو فاسيلي اندريفيتش كيني بير كتراب تريجر ونطن كولت اولوستا كولتورا управлениت начальникар سليبسوف ستيبان ستيبانوفيتش этнокультурна кин маранга директоригер макарова розали николаевнага он оттан бу мигин өйүр өйтүр күйскеме болор жандар бар көлөхөттөр жекергенге оны улана мастердерге бу колесова елена романовнага савинова наталья владимировна санаяга мактылдылар бун этемете والجاي خمي مختنا بس بيجون وانا بغها بيجي بيري بتجر ابن بتنتي ناتشنال ناي اولو هتن كستور نهلي جدا والجا بابوا كلن لجتاتا كنيجة بوتوجي هيدر يسترين وران امهاترن تونان كبسيتة ها والجا استدعى نجابو ابجلرين باي كلاترن تتصرت وانا كلر كنجار اتشكا ترغت ها بو انجا самый ийин сүмөтө сүмөхине болар болдугачы. Сеп иннеден турамы бүгүнгү бери битин тиңтүү бит. Күндү күрөчүлөр аны күгүн көрсөк бит. Сайыңгыт санагыт коту салаллан истин үтөтүк умнулубаттык астын көрсөк кадери. Аймакан.